A moglia di giandarmu hè brava, hè simpatica, ma hà un prublema, u so maritu hè giandarmu. Un bellu ghjornu ghjunghje in Corsica è à principiu hè cuntenta. Hà ancu un articulu in u ghjurnale. À principiu, l'état de droit ci crede. Manuel Valls. Nous allons passer la mafia corse au Karcher. Il a l'air bien. Il a l'air vraiment bien. Di regula, si ricunnoscenu subitu in paese. Je crois qu'ils nous ont repérés. À principiu, di sicuru, ùn ci capisce nulla. Dice: Hé, Gontran, maintenant qu'on est en Corse, quand est-ce qu'on mange du brutsch ? È dinù. J'ai mangé un délicieux figatellu. Il est bon, le figatellu. È di sicuru. La Corse, c'est sympa. Mais qu'est-ce que ça serait mieux sans les Corses ? Certe volte, di notte, li portanu rigali. Une roquette, comme c'est mignon. Certe volte ricevenu ordini da i so superiori appena strani. Allô, c'est le préfet. Bon, une réunion de Corse, hein. Donc, vous avez rien vu, et vous laissez passer. Certe volte ricevenu cunsigli da i meri appena bizzarri. Oui, la maison et le terrain là-bas, ils dépassent un peu, mais c'est pas grave, on va s'arranger. Vous occupez pas, hein, mêlez pas, hein. Allora, nimu ùn piglia mai veramente à u seriu. È certe volte finisce male. Les gendarmes, il faut bien qu'ils comprennent qu'ils ne sont pas chez eux ici. On les tolère. È cusì a moglia di giandarmu hè brava, hè simpatica, ma s'è trova un giandarmu, po, chì ghigna! Ils ont des primes, des avantages, du soleil, des champignons. Et qu'est-ce qu'ils veulent de plus ? Notre terre et nous mettre dehors, ils ne l'auront jamais.